Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen hun nautang sungah nipi 11na ahi hi. Tuni a sim Lai Siangtho, Lai Siangtho masa, Lai Siangtho nihna le lungdamna Lai Siangthote i et ciangin ah Topa Jesu in ah vantung gam a nopcitna thu gentehna tuamtuam tawh a gentehnate i thei hi. A masa in ah Lai Siangtho masa Ezekiel a lian 17, a neu 12 pan 24na sung i et ciangin Pa Pasian in bang ci hiam cih leh, tamtak sing dawn khat panin a dawn khat ka lakhia dinga ka suan ding hi. Israel mualsang dawnah ka suan dinga, a hiang meng dinga, a gahgahin tamtak lianpi a suak ding hi. Tua nuai-ah vasa namkim teng dinga, khanei ganhing namkim in a hiang nuai-ah bu a sa ding hi, ci. Tamtak kungpi khat pan a hiang khat lakhia ding, suan ding, mualdawnah suan ding, Israel minam kim ah mu ding, tamtak lianpi hi ding. Tua nuai-ah vasa namkim in nuamsa ding, bu sa ding ci mawk hi. Tua pen vantung gam nopcitna thu a gentehna hi. Lai Siangtho nihna sungah Korin nihna a lian 5 a neu 6 pan 10na sungah i et ciangin, eite in lau loin hangsan takin i om ding hi, ci. I pumpi buk ah i ten laiteng i Topa tawh i kigamla hi, ci. Eite muhna tawh hi loin upna tawh a kalsuan i hi hi. Muhna tawh hi loin upna tawh a kalsuan ci hi. Misiangtho Paul in ah i pumpi tawh, hih i taksa tawh i ten laiteng, tua buk ah i ten laiteng Pasian tawh kigamla ding cih ciangin ah, mi khempeuh in ah Khristu in thukhenna tokhom mai-ah a tut ciangin thukhenna thuak ding, tua sungah tu laitaka i gamtatna bangin ah thukhen dingin ah a hoih a gamtate in ah nopna ngah ding, a sia a gamtate in ah siatna thuak ding cih thukhenna a om ding thu Paul in hong genkhol hi. Tua ciangin ah lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 4 a neu 26 pan 34na sungah vantung gam nopsakna bang tawh genteh hiam cih leh khaici tawh na genteh hi. Topa Jesu in ah khaici vawhpa in ah tua khaici vawh hi. Tua khaici a vawh khit ciangin ah tua khaici pen a vawhpa nusia hiat damdam in ah hong khang, hong poto, hong khang in ah a sun a zan in ah kunggolpi hong suak ta. Mi khempeuh i nopsak nadingin ah an le kungte, gah le vuite hong nei ta. Tua khaici tung panin ah, a ci panin ah a tawpna ah an kinei. Tua khit teh bang tawh genteh leuleu, an kamtang tawh na genteh. An kamtang pen khaici lak pan a neu pen hi napi in ah, a kituh khit teh hong po in ah, tua khit ciangin ah lo lai-ah vasate a om theihna, a bawk theihna, a golpi, kunggolpi khat hong suak ci-in ah, tua pen vantung gam thu a gentehna hi in ah, tu-in ah hih teng i et ciangin ah Pasian thu i cih pen tamtak panin ah a hiang dawn khat a suan cih mah bangin ah i sungah hong kituh khit ciang upna thu, hih Pasian tawh i kipawl khit teh a nopna a cihna hi. Leitungah i nuntak laitakin ah Pasian thu pen a awlmawh lo tampi om ding. Ahi hang i sih kuan ciang bang hong piang ding cih pen kilungkham mahmah ding hi. Tua in ah Pasian thu pen i awlmawh loh hang a nunungte awlmawh lo a om thei lo ding cihna hi. Tua khit teh tua khaici pen hoih ahih manin Topa Jesu, Pa Pasian in leitung hong tuh masak khaici in bang Topa Jesu ahih manin, tua Topa Jesu pen a tuh khit teh hong khang hong po, mi khempeuh a dingin ah nopsakna, vasa khempeuh busak theihna cih mah bangin ah mi khempeuh a dingin ah nopsakna hong pia pen Topa Jesu. Tua tawh i kipawl ciang vantung gam tung ding cihna. Tua ahih manin ah hih thuman thutak Topa Jesu i san ciangin bang ngah, itna ngah, i lungsimah kikhel nopna ngah, tuate pen ei hih thei lo, tua Topa Jesu i san ciangin ah Kha Siangtho in na hong sem in ah a lulu tawh dikna, hoihnate kisam, tuate pen a kingah hi ta. Lungnopna a kingah. Ahi hang ei lam pan bang hih ding kul, khaici i tuh ding, tua Tua Topa Jesu i san ding i lungtang sungah i posak ding kisam. Tua i lungtang sungah posak peuh leng tua upna pen hong khang ahih manin ah i lungtang pan i upna hong khang in ah tua in ah i pumpi i gamtatna khempeuh hong zel. Tamtak lak pan a gol pen Israel mi khempeuh muh ding a cihna. Tua mah banah an kamtang tawh genteh zong a khangkhang, a neu mahmah pan kipanin khangkhang in ah mi khempeuhte a ding nopsakna, a vasa namkimte. Tua mah ban i pawlpi zong i et ciangin ah Topa Jesu in ah a neu mahmah ahi nungzuipite tawh hong phuan, nungzuipi 12 tungah hong phut, Peter tungah ap hong phut ta, Roman Catholic pawlpi hong phut. Koi ah a gam mahmah zong a leitung thu en leng a neu pen, Vatican pen gamlak pan a neu pen hi. Tua sungah hong phut in ah tua manin Roman Catholic Mission ci-in ah tua pan mission hong kipan. Vatican gam sung pen khe tawh kipai zo ahi ve. Gamla lo. Kipai kawikawi kipai, ahi hang tua pen naingan gam khat ah kiciamteh. Khaici lak pan a neu pen tua khaici ahi ve. Tua khaici pen a kituh khit nak leh thuman thutak ahih manin, thuman thutak a thei nuam khempeuh in ah, Pasian thuduh khempeuh in pawlpi hong kan ahih manin, thuman thutak a thei khempeuh in tua Catholic pawlpi sungah hong lut ahih manin ah, tu-in ah leitung bup ah a tam pen hi ta. A kipat cil a gam khat ah Topa Jesu bek tawh nungzuipi 12 tawh a kiphuankhia. Tu-in ah tua thuman thutak pen kizel ahih manin a theite khempeuh in ah tua sungah a omte nuamsa ahih manin ah, mite in bangzah tan gensia ta leh, bawlsia ta leh, Catholic pawlpi pen bawlsiatna a thuak pawlpi, sisan tawh a kilei pawlpi, nungzuipite hun lai pan a kipan thahna a thuak. Ahi hang khan cih taka khang, tu-in ah leitung bup ah a tam pen hi ta. I Vatican zong nainganzi in en le hang gam a neu pen ahih hangin ah, leitung bup ah amah tawh kizom gam pen tu-in ah 200 val tam tawh a kizom pen gam hi ta hi ve. Ei Kawlgam zong pen hih 2017, 18 kum khawng pana Vatican tawh kizopna Taiwan ah kingah pan ahi ve. Apostolic Nuncio. Tua hi in ah, hih i et ciangin ah khaici, thuman thutak khaici i ngah khak nak leh pen, tua pen i nuntakpih ding, a khangkhang ding leh nopsakna ngah ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah pawlpi man a mu khate, thuman thutak a thei khate, pawlpi man sungah a el khate i lungnopna, nopsakna i ngahna pen Topa Jesu in ah hih Lai Siangtho sungah a na genkhol hi. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah zong kamsangpa Ezekiel in na genkhol, tamtak tawh na genteh. Topa Jesu in zong bang tawh na genteh, khaici vawhpa tawh, an kamtang tawh na genteh. Misiangtho Paul in ah bang ci, hih i leitung a ding bek hi lo, i sih khit ciang a ding zong ci-in ah, hih i leitung pumpi sa a nung a ding ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih thute phawk in ah, eite in ah hih nopsaknate sungah i om zawh den nang hanciam ni. Tuni-a i ngah ahi khaici i a hoihnate phawk in ah i nuntakpih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.